Tura imi nettqeṣṣir akkagi, meɛna d aqeṣṣer kan i nettqeṣṣir, ɣurwat ad tiɣilem dɣa tu parles, akka d iẓewren ur heddren ara. Ma d nekkni ad nessedhuy arrac. Alors mmektaɣ-d ddeɛwa-nni n le trésor du FLN, asmi akken i d-récupéren les Algériens. Comme quoi, win i ijemɛen iṣurdiyen-agi, asmi ten-ijmeɛ, ur ten-ijmeɛ ara i yiman-is. Ijmeɛ-ten parce que llan agad i t-iwekklen akken i ten-ijmeɛ. Wala amek i tella ddeɛwa. Finalement, d tameṭṭut-is i sen-iḍeggren iɣsan. Kter n 10 snin i ttazzalen agad-nni yenɣan argaz-is akken ad d-récupérin iṣurdiyen. Mais rien à faire. Ur yi-tessineḍ ur k-ssineɣ. I tmurt tella Swis, tella la justice, mačči am dihin ɣur-neɣ. Après tout, tekkes taɛkemt-nni. Acḥal akken imelyaren? Ah ya Rebbi, a lukan i yi-ten-id-tefki nekkini. Mais bon, ad nturni la page. Acu ara xedmen yes-sen iṣurdiyen-agi tura? Ɛla balek, fiḥel ma nniɣ-awen-id.